A leh tuni zillai ding uh hi zillai 40na, Lei hinkhua ah limna ti hi sim ding hi. Thugentu bung 9 châng 7 kipat a châng 10 kikâl sung kha hi. A masan sim ding hi vak sim lang masa hitiu. Chia inla, kipâk tak in la vaithum nen la, lim tak in la uain dawn in. La thilbawl zosia chu masang lai ah kipat khan Pathian in lem a saksa ahi ta ngal a. La sil leh chênte chu vam zing hen la, la luchang chule sathau nu ding tasam ki hen. La damsung nikhua bangma hilo sung ah hin la zi doi tak tawh lim tak in um in. Zia chu la damsung nikhua la sep gim ga, la lâkkhawm, la chan chuang chu ahi. La khut in sep ding a mu taphot chu bang hile le theitawp sua in sêm in. La chiana ding Sheol mun ah chun nasep ding ngaitua buai ding, het ding a hem leh pilna le a um ta pua ngal a, ti tiang kha sim ding ei piak chu hi. Châng vop hi châng 10na hi ahi. I zillai u hin khen thum in a hung khen kit a, masa pen ah chun kipâk tak ah um ding leh mêl lat dan ngaikhawk ding a hilna, châng 7 kipat a châng 8 kikâl sung ah khan i mu. Panina chun la zi doi tak tawh lim tak in um in, châng 9na'n a kimu kit a. Pathumna chun taimat leh phatchuam ngai a poimaw hi, ti hi châng 10na'n tawpna pen i mu kit ahi. A leh tuni zillai ding uh hin thugentu hin mihing hinkhua hi a hechian a, a kua zi hi ziang ta le hinle i damsung mat phat ding a ngai poimaw a. Zia gual tawhbang ah mihingte hi i damsung hi ni khat ni chun tawp ni hi um ngei ngei ding hi ti hi a hechian a. Ziaziak ah chun damsung hin i sep gim ga kipâk tak ah chên ah, lungawi tak ah, nuam tak ah, bangma dang lungkham lo ah kipâk tak ah um ding hi a ngai poimaw i zillai u ei ziltil nop chu ahi. Pakhatna chun kipâk tak ah um ding leh mêl lat dan ngaikhawk ding a hilna, châng 7 kipat châng 8 kikâl ah khan zia gual in i mu thei hi. Thugentu hin mihingte damsung ah thil lul leh pha hi a hiat chu nêk leh dawn, a panina chun sepgimna lungawi hi ahi. Nêk leh dawn le sepgimna lungawi tak ah um ding ti hi ahi. Zia chu Pathian in mihingte a thilthawn piak lul ma ma hi. Kua taphot inle i sepgim ga hi i kiluak chiat ding ahi. Zia sepgim ga chu Pathian in ei u â ding ah a guat ahi. Thuthung lui hun lai ah khan hitin a gen kit a, uain hi mihingte sukipâktu, lungngaina nêmtu gual in a ngai sek ua. Hichun, himaleh, dawn tam tâk lut hem, kham hial hem, thilphalo bawl nopna tuttu thei ding khop ah, khawhelo lo ah dawn ah buai theina ding khop ah dawn hi vang chu a doi kei lo uh ahi. Uain chu Judate chun an lak ah a simkhawm sek ua, poimaw tak in a ngai uh ahi. Ahi vang tak ah tepte ding poimaw chu kinoptelna lam bangma a kawk puai ti hi tepte ding a kul leh poimaw hi. Châng 7na, la thilbawl zosia chu masang lai ah kipat khan Pathian in lem a saksa a la hi ta ngal a, a ti. Zia tak ah hin Pathian in lem a saksa a ti hin, mihingte hi sepdaw theinate zosia, Pathian in lemsakpi jal ah i chung ah thiltung bangmai zosia ama guanggalna a lemsakpina jal ah i chung ah tung ahi ti a gennopna ahi. Hichun, la sil leh chênte chu vam zing hen la, la luchang chule sathau nu ding tasam ki hen, a ti. Hi tak hin kicheina lam hi a ngai poimaw a, a ngaikhawk ma ma khat ahi. A ziak chu mihing hi i kicheina hi i lungthim a kilatna pakhat in ahi ziakin, sunggil lam tak i kicheina hin a kilangdok sek hi. Sil leh chên vam zing ti hi, sathau kinu zing ti hinle, lim leh kipâk ah thilpha lam a kawk ahi. Bible mun dang dang inle zia hin, mêl lamdanna tâng ah Lal Jesu mêl vuk gual ah hung vam tite, namtin lak ah mipi simsenlo puan vam sil ah tite leh mun dang dangte khan, a gennop deu chu, a kilang chu thil kipâk um a pha lam ti a gennopna hin a lang ahi. Panina chun, la zi doi tak tawh lim tak in um in ti hi. Nupa lim tak ah um hi thil poimaw tak ahi. Inkuan sung khêl lam ah, khawtâng leh society mun dang dang ah insungkuan ah nupa'n kilemna kipat hin a ga hi tam tak a um thei hi ti hi zia tak hin a mu thei a. Zia tak hin thil poimaw chu thugentu hin la damsung nikhua bangmalo, bangma hilo a ti hi, damsung lam pang ah bangma hilo a ngainêpna thu ahi pua. Zia damsung hun chomcha nuam tak ah mat a phasak dan a tâklat nopna ahi zaw. Hi ka chun, zi hita hen lang pawsal hita le le, i um ding dan kituak tak ah um khawm hin insung nuam a siam a, zia chun nupa lim tak ah um hi, zia khêl ah thil manpha, thil pha dang mihing hinkhua hin a um puai a ti nuam a. Zia chu etsakna a mang in damsung ni hi lim tak ah mat ding ti hi a gennopna, a tâklat nopna chu ahi. Nupa'n kâl hi mi hetpi hi khel lo le le a nop lo ahi chun, kengtaw kibut neucha ahiloleh kengtaw sung ah suangchang neucha lût ah kua'n ei hetpi lo, thachawl tak mai um tawh kibang ahi. Khoi tak mun in le i um inle lungoina leh kipâkna, halna, lunggil tak in a kinei thei sek lo ahi. Nupa'n kikâl a hung dik lo tak ahi chun, ziaziak ah chun la zi doi tak tawh lim tak in um in, lim tak in zia khawvel ah hin la damsung niu hi Pathian he zing kawm in hinkhua mang in ti hin ei ziltil nuam ahi. A pathumna chun, taimat leh phatchuam ngai a poimaw hi a ti. Hi tak hin thugentu hi mi taima tak, mi pha tak chu hi di dan hi, sep leh bawl inle. Zia khêl lam ah chun a gen a poimaw khat chu, khut nasep bep hilo ah lungthim le nasa tak ah sêng mi ahi, i hi hi a poimaw ahi. Mihing hi i um chim, bangma sêm lo i um ahi chun lungthimte a sia, thil phalo lam ngaituana'n ei pui sek a. Hi ka chun taima tak ah sêm dingin ei doi a, zia bep lo chun ngaituana dik mang dingin ei doi kit ahi. Sheol ti hi mithi khua tina hi. Thugentu hin thi nung ah thagau khawvel um ding dan hi a gen chian guat pen ahi pua zia tak ah hin. Mi zosia hi thi vek ding i hiu ti leh, i thi phat ua leh i dam lai ua i septeu, i ngaituateu, pilna leh thiamna i titeu haw zosia hi um talo ding ahi dan a genlat nopna hi. Ziaziak ah chun damsung ngei ua, i damsung ngei ua hin sep ding i nei taphot uh chu kipâk tak ah sêm ah, a maljawlna lampi ahi ziakin, zia chu thugentu'n ei zilsak nop, i bawl ding ua kua leh poimaw a ngai ei ziltil nop chu hi kit hi. Sêm gim leh taima tak ah nasêm dingin ei doi a. Zia i sep gimna ah gate haw chu kipâk tak ah chên ah, kipâkna tawh mangkhawm dingin zia khawvel um dingin ei doisak a. La khut in sep ding a mu taphot chu bang hileh theitawp sua in sêm in, ti'n a gen ahi. Taima dingin ei chial a, Bible mun dang dang inle taima tak ah sêm dingin chialna a poimaw thu i mu thei a. Leonardo da Vinci chun, mat lo ziak ah thîk a hung tui êk sek gual in, um mai mai ziakin ngaituana hile suksiat in a hung um sek hi, a ti hi. Bible ah Pathian in nasêmtu thupi tak tak a kodawte, Pathian nasêm ding ah ama Jesu Khrista zuitu ding ah kote haw kha le kuama um mai mai um pua hi. Hi ka chun buai tak ah, taima tak ah nasêmte chu Pathian inle a nasêmtu dingin a doi ahi ti hi a kilang ahi. A le tak ah hin i gam dinmun haw hi i et chian ahi chun, numeite hi pawsalte sâng ah taima zaw hi ta diam aw ti thei hi. Sumkawlveina mun inle numei nasêmtu sumkawlvei tamtak a mu thei a. In Synod Mission Board nuai ah missionary ah hinle missionary tam zaw interviewna chiate, lak a umte hi numei hi tam zaw a bang tau a. Zia tak ah hin numeite hi taima zaw hi ta diam? Ziaziak ah chun pawsalte â ding ah le kingaitua hun tak zet hi ti hi tak hin ei ziltil thei hi. Tak ah hin numei leh pawsal a gen a, cha leh naute le nu leh pa a kinga mai ah um lo ah, taima tak ah i bawl thei chiatte haw bawl ah sêm leh bawl dingin ei doi ahi. Hi tak ah thu poimaw tak mai US President thupi ma ma John F. Kennedy chun, gam hin bang ei bawlpiak thei diam ti hilo in, gam â dingin kei hin bang ka bawlpiak thei diam ti hi, zia dotna hi ei leh ei kidawng in sêm le hin uh. I gam in ga sua intin, kipâkna um intin, a sêmtute'n a ga lo hitin uh, lungawi tak um ding hi chu Pathian doi gual hi ding ahi. Zia tak ah hin thu poimaw dang pakhat um a, uain chungchâng i zil tau a. Uain kha thil phalo ahina hi tuni hin, tulai i khang ah hin, i Khristian hinkhua in nasa tak in a gen a. Thuthung lui lang i et ahi chun, Judate haw, a lo leh mi masate haw, Khristian masate haw khan le la bawl ua chuti kha ti i ti mai thei. I Bible in le a dem puai i ti mai thei. Zia Bible thu hi a kikal hile i ti mai thei. Zia chu ahi pua. Zia thil bawl hi a hun lai ua uain an a ngan sim, an a an lak ah simkhawm lai ua khan le over tak ah dawn ah kham a buai kha pha a sa him him pua a. Ziak ah chun tu hun hin leng an zia hi a pha puai ti hi kochuam in a doi pua, Pathian doi dan le hi pua, a ziltilna le hi puai ti hi tepte le hin uh ti hi a ut um ma ma hi. Lal Jesu panglu ah chun lei malsawmna hin kipâkna sawt dai ding ei pe puai ti hi tepte hi tiu in, ama panglo ah chun Pathian in a zop tâk nupa'n chule mihing in a khen kit thei sek a. Khut ngei ah i lâklutte haw chule midangte â ding ah maljawlna hisak lo in, midangte â ding ah subuaitu, sunoksaktu, maljawlna hi malak sâng in subuaitu, midangte lungthim sunatu ahi thei sek ahi. I zi pawsalteu â dingin, insung mite â dingin, i gam leh khawtâng â dingin, i thil nei zosiau midangte â ding ah maljawlna hi ding theina ding ah chun, zia ga chu lei hinkhua nuam tak i mat theina ding ua hin, zia thil pha, na pha hi sêm dingin tuni hin i zil lai uh hin ei zildawsak nuam ahi. Hi tiang chu tuni i zil lai uh i va gen thei hen lang, genkhawm ding hing tâk lang ing ka. Pakhatna chun, Khristiante hi siat nikhuate hin, mithi ni a lo leh mithi gâl ni hilo leh, da nikhua tina hi, puan vom a kivan lo in, puan kâng in kivan zaw leu hin a kilawm zaw diam maw, ti hi dotna hi. Panina chun, thâtdana hi gam â ding ah mêlma ahi thei dan va genkhawm tiam u, ti hi dotna poimaw tak tak pani um a, ngaitua zui hi tiu in, i lungthimte dawnhu in, zia hi eima lungthim lam in ngaitua zom le hin uh, doi um ma ma hi. Hi ching chu tuni i zil lai i va gen thei le phan e.